J.I. Kathar sar keklem tekang akam abang non pu arni ta neli ning dolang. Alangli tovar si nangpi aphrang lo, lata tovar puta alangli kamatha mepik. Parok pen ili Karbi atum akhei pupu ahoi si tovar ta nangkeponpilo. Neli men ke Gojen Kramsa. Neli ke non mat ke daksi do sitame neli hem binong ke aphrang neli ke ha Sonitpur district Dubia Jaroni Karbi Gaon pu haladak ke kipu. Haladak si neli kedo. Si aningkan penang an do-iklo, halabangso ahut neli haladak dobom ahut neli ta penang an avelang, la-an risomar pu anta kalilang, bi hoihoi lang. Sitame haladak kedo ahut neli chetengne ne chitlo, la ilitum J.I. Kathar sar keklem tekang akam abang non pu arni ta neli ning dolang. Lasi first nangpi kechengsi abang haladak tovar avepin. Alangli labangso ahut Tezpur si dobom. Lasi alangli vanglo Karbi Anglong nana si doma pu haladak nelitum arong ta vanglo, tovar avepin si alangli tovar si nangpi aphrang lo, lata tovar puta alangli kamatha mepik. Parok pen ili Karbi atum akhei pupu ahoi si tovar ta nangkeponpilo. Haladak non pu arni ta dolang. Nanglitum momentum neli dam ta nanglitum theklongji. Lasi la eson lo tovar abang nangpi aphrang lo, lapen aphi thu abang ke ako school, SLP school ta alangli si haladak pe grant tekang lo. Lasi inut banghini de sakori ta longdunlo tahai mene seta la-an abang neli chinidunde, neli ta la-an thethedelang, amatsi la-an alam abang neli rim thekthedetlo. Tame neli thekdun long, kachinidun peme ke la tovar lapen school abang alangli pe grant kanglo. Neli kipu damji abang alangli ke, nelitum ke haladak ke Karbi Anglong kali, bang pirthe si kedo do. Alangli ke dak, alangli ke Karbi pu pusi Karbi hijan kachinghon asin abang alangli along thepik do. Lasi alangli nelitum aphan haladak angtan Karbi atum aphan ta alangli kanghon dokok jong ajoine si nelitum aphan lahai school tangho, tovar tangho, pine lahai a-facility nangpiji ta alangli. Alang aning hanglo pen nangpikanglo, pen ta mesenlo, non pu arni ta dobomlo, atovar ta dolo, a-school ta do, lapen therang kethak ahem ta pikang. Oi bhing pu he. Tata haladak pikang. Jala therang kethak mane la itum Karbi atum a-traditional a-dress lahai hui apon. Mane kethak mane ason ason ta thak le he. Sitame la ilitum kachivur ajat abang kali. La parok akhei atum ke-en la halason atherang ajat si. Oh, tanhal pupu abang si, lason si hadak pikang, ahem dolo haladak. Lapu henlo neli kethek along an abang ke, nangtum along pachinidun thek abang ke.